Artinya esa zatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan esa sifatnya Allah, dan esa af'alnya. Jadinya wahdaniyat yaitu termasuk sifat salbiyah. Masih lagi menjelaskan masalah wujudnya Allah. Bahwasanya ujar sidin, bahwasanya wahdaniyat itu pengertiannya esa Allah Ta'ala pada zatnya. Ini memperkuat masih lagi masalah semalam, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Artinya di situ tadi Allah Ta'ala tadi esa pada zatnya, yaitu kam muttasil fid dzat lawan kam munfasil fid dzat tadi. Nah, yang kam muttasil fid dzat tadi sudah semalam dijelasakan bahwasanya zatnya Allah. Zatnya Allah Ta'ala tadi bukan jirim dan bukan jisim. Sudah lah, sudah nih, tapi biar aja, karena memperkuatnya masih lagi. Nah, jadinya zatnya Allah dulu. Jadinya kam muttasil fid dzat amun bahasa Arabnya nih. Artinya yang berhubungan dengan zatnya Allah. Artinya zatnya Allah Ta'ala atau wujudnya Allah Ta'ala tadi yaitu kada jisim, kada jirim. Arti jirim semalam sudah, bahwasanya jirim, pengertian jirim tadi yaitu berbentuk. Bahwasanya jirim semalam bahwasanya berbenda. Nah, setiap yang berbenda wajib maambil lapang. Arti maambil lapang tadi maambil tempat sekadar zatnya. Zatnya ya, ulun semalam nih aqua. Nah, aqua ini berbentuk. Berbentuk berarti ini dinamakan namanya apa? Jirim. Ini jirim namanya. Kenapa? Berbentuknya. Setiap yang berbentuk, setiap jirim pasti maambil lapang sekedar dirinya. Arti maambil lapang tadi maambil tempat, maambil tempat sekadar dirinya. Contoh diandak saini. Nah, saini pangnya maambil tempatnya. Mun Allah pang kada. Nah, makanya zatnya Allah kada sama kena lawan makhluk. Sedangkannya zat makhluk berjirim. Arti berjirim berbentuk. Contoh kita. Nah, berbentuk kita ini berbentuk kelihatan kawa dijapai. Nah, kawa dijapai, kawa disentuh. Mun angin pang itu namanya jirim jua, tapi bahasa kitanya mun dikumpulkan jar almarhum guru bahari seperti awan. Kita terompak pesawat, terompak awan, kaya dugul jua. Berbentuk sebenarnya, tapi itu namanya kena jirim latif atau jismun latif kena kada usah kena. Artinya berjirim, setiap makhluk tuh pasti sudah berjirim. Setiap yang berjirim pasti maambil tempat sekadar dirinya. Contoh kita nah, sekadar diri kita nih pang maambil tempat. Wah, mun Allah pang kada kaya itu zatnya. Nah, itu artinya wahdaniyat fid dzat pintangan muttasil. Kaya itu dulu. Lawan Allah Ta'ala, zatnya Allah kada jisim. Arti jisim tadi kan beranggota, berjisim, artinya kawa dibagi-bagi. Nah, kawa dibagi-bagi. Contoh ada kepala, ada tangan, ya, ada batis, macam-macam sudah semalam sudah dijelaskan yadullah fauqa aidihim sudah. Ini memperkuat aja. Nah, jadinya zatnya Allah pintangan wahdaniyat pada zat tadi pintangan muttasil. Allah kada jirim dan Allah Ta'ala kada jisim. Nah, itulah. Mudahan paham lah. Ini kita belajar nih mudahan paham. Kita belajaran kada ceramah. Jadinya sama-sama ulun belajar jua lawan musannif, pian belajar jua lawan kita memunculkan, memazharkan almarhum guru, kaya itu aja sudah. Memazharkan supaya mengenang-enang bahasa kitanya, kita tuh menghadirkan sidin di sini. Kenapa? Sekedudukan setumat haja nih, sekadar aja dulu aja almarhum guru disekumpul ka di sidin nih. Sekadar haja nih kita sekedudukan dengan wali nih, sekadar memancah hintalu haja lebih baik daripada beribadat puluhan ribu tahun, ribuan tahun. Nah, jadi kita hadirkan sidin. Kita hadirkan musannifnya. Jadi kita nih berkumpul, bersahabat dengan orang-orang wali, bersahabat dengan orang solehin jadinya nih. Nah, jadinya kaya itu pengertiannya tadi seperti itu. Jadinya kam muttasil fid dzat. Jadinya Allah Ta'ala tuh kada sama zatnya lawan makhluk. Artinya Seikung aja nah, jadinya Allah kadada yang menyamai Allah Ta'ala. Nah, yang kedua tadi pulang kam munfasil fidzat. Jadinya Allah Ta'ala nih kalau kena ada orang lain yang sama seperti Allah, kadada. Ada nih orang lain, kalau ada makhluk nih, ada makhluk yang sama lawan Allah, kadada. Jar almarhum guru bahari, maulah yo bibi pencok sama lawan pencok. Lah, sidin artinya jauh banar. Pencok lawan bibi jauh, artinya kada sama banar lawan makhluk, lawan Allah. Mudahan paham lah. Nah, di situ kita belajaran supaya kita selamat i'tiqad kita nih nah. Selamat i'tiqad kita supaya kita nih mati membawa iman. Amin ya kalau kayak itu nah. Jangan kita sekadar Islam aja tapi iman kita di KTP aja Islam, tapi naudzubillah min dzalik mati su'ul khotimah. Nih, nah di situ tadi membujurakan i'tiqad kita nih nah. Diulang-ulang ya kalau. Nah, jadinya itu tadi artinya selain daripada Allah kadada yang sama zatnya seperti Allah. Makanya kata-katanya laisa kamislihi syai'un. Nah, kada usah gin ngalih pian, yang sama lawan Rasulullah aja kadada yang samanya. Yang sama lawan Rasul, la tajidu makhluqan fil wujud. Kadada yang sama lawan Rasulullah ini kadada. Apalagi lawan Allah. Nah, bahasa kitanya nih. Nah, kayak itu dulu lah. Nah, jadinya pintangan zatnya tadi Allah kada jirim dan Allah kada jisim. Pintangan munfasilnya tadi, arti munfasil tadi kadada makhluk tadi yang sama seperti zatnya Allah, kadada yang samanya. Kalau wae kena kaya Syekh Abdul Qadir Jilani nih, datang cahaya kena, aku Tuhan ikam. Cahaya nih, bukannya Allah cahaya kena. Kenapa aja nama Allah Ta'ala ada nur kena? Nah, lain nur yang diartiakan cahaya. Nah, sama aja almarhum guru bahari, masalah nur Nabi Muhammad, bukannya nur Nabi Muhammad tadi cahaya, tapi kadada yang tahunya kecuali Allah aja. Arti nur itu apa? Tapi yang diartiakan nur Nabi Muhammad tadi bahan beku alam semesta ini. Tapi bukan diartiakan mun setiap nur cahaya, jangan, jangan. Nah, kayak itu jua kada. Nah, jadinya kada nih, kalau cahaya kena datang bahwasanya ikam kubolehkan apa yang diharamakan Allah, ikam yang diwajibakan boleh perai. Nah, jangan hakun kena. Sudah tahu dah kita mengaji, Allah laisa kamislihi syai'un. Allah Ta'ala wahdaniyat fidzat. Nah, bah tu pulang Allah Ta'ala pulang esa pada sifatnya. Nah, Allah esa pada sifatnya, artinya yang beisi sifat tadi Allah Ta'ala aja. Allah Ta'ala aja nih. Allah Ta'ala contoh seandainya. Nah, kena kudrat, kena iradat, kena ilmu, kena hayat. Nah, itu yang beisi tadi, kudrat tadi, Allah Ta'ala aja yang beisi. Makanya ujar Abu apa semalam apa kisah apa? Abu Nawas. Ujar Abu Nawas, ulun nih lawas mati. Artinya sidin sadar diri ini nah, walaupun di dunia ini dikatakan orang hidup, sebenarnya memazharkan hidupnya Allah. Mun hakikat diri ulun nih tatap belawasan mayit, tatap belawasan mati. Sudah, kalau sudah nih. Nah, makanya di situ kudrat, makanya kan lah di situ amalannya nih lah, di sini belum lagi. Tapi kita sekadar menjelaskan dulu bahwasanya kena zat Allah Ta'ala nih esa. Esanya tadi pang kena kudrat sebuting aja kudrat, kalau kena ada kudrat satu, kudrat dua, kudrat tiga, kada. Jadinya yang kan artinya sifat tadi berdiri kepada zat. Nah, setiap sifat berdiri kepada zat Allah Ta'ala. Jadinya Allah Ta'ala tuh di diri Allah Ta'ala tuh kudrat sebuting aja. Kalau kena ada dua, contoh kayak kita lah. Nah, contoh dulu. Mun maangkat benda yang hampul, kayak ini aja kita maangkat. Tapi mun maangkat yang barat pasti behajan kita. Seakan-akan kan. Nah, mun Allah tetap sama. Maulah langit kah, maulah bumi kah, maulah apa, tetap kudratnya itu-itu pang dah kudratnya. Kalau ibaratnya harus kudrat yang lebih kuat lagi, kada, tetap sama kudratnya tadi. Nah, itu pintangan muttasil. Pintangan munfasil bahwasanya Allah Ta'ala sifatnya tadi kadada yang sama lawan Allah sifatnya. Contoh kudrat Allah. Kudrat Allah. Kenapa jadi makhluk tadi ada jua? Contoh orang bahari lo, kisah guru-guru nih lah. Nah, orang maangkat motor truk tuh aja nah sebuting jari aja. Kenapa? Itu kayaknya bisi kudrat kah? Kada, sebenarnya kada bisi kudrat, tapi ini tadi menampakkan, memazharkan tajalli kudratnya Allah. Gitu loh.